Bueno, en el día de hoy vamos a leer el texto titulado Ahora río, ya no lloro. Entonces, de Patricia Salazar Patiño, de la editorial Educar. A ver, ¿qué entienden por este texto? A ver, ¿quién me quiere contar de qué percibe de este texto? A ver. Había un número con pelo verde y tiene un uniforme azul. Pelo niño, monos con pelo marrón y pantalón, los dos monos de número y tenía eso en número. Era un caluroso día de verano y la madre naturaleza decidió organizar una fiesta con todos sus amigos para celebrar el Día de la Tierra. La fiesta tendría por primera vez un acontecimiento especial, el concurso ¿Cómo hacer feliz a los demás? Quien gane el concurso, decidió Madre Naturaleza, será condecorado con una gran medalla de oro y será reconocido y aplaudido por todos. Uy, miren qué linda Madre Naturaleza, mírenla. Qué bonito, muy bien. Parece un niño. ¿Y si le viste las raíces abajo? Sí, sí le vi las raíces, mira. Dice, cuando todo estuvo dispuesto para el acontecimiento, Madre Naturaleza llamó a sus amigos los muñecos de trapo, Cafecito y Colombianita. ¡Ay, mira, es de Colombianita! Y les encomendó la misión de entregar las tarjetas de invitación a todos los amigos de su reino. Claro que iré, dijo Tomate tímido, y escribiré un bonito discurso sobre las cualidades de mis amigos, Cuando lo escuchen, todos me aplaudirán y ganaré el concurso Cómo hacer felices a los demás. Oh, ¿quién obtendrá el premio? ¿Seré yo? Dijo la señora remolacha emocionada y abrazaba la invitación. Sí, parece una fruta. Cantaré con mi voz de soprano el himno de la tierra y cuando mis notas musicales vuelen entre el paisaje, seré ganadora de tan importante condecoración. Mira, ella es cantante. Oh, también quiero ser cantante. ¿También quiere ser cantante? Bueno, muy bien. Sí. Listo. La medalla de oro la obtendré yo, observó el agente manco, poniéndose firme. Vigilaré el evento para que todos se sientan seguros. Parece una fruta también. Sí, ese sí es un mango. ¡Ay, como el mango que te gusta! Sí. Mira Aquí está, cama. míralo. Muy bien. No, es un mango. Miren lo que dice él, como es un policía, entonces él dijo, vigilaré el evento para que todos se sientan seguros, confiados y felices. Muy bien. Parece una zanahoria con amarillo. Ay, sí, vamos a ver. Los ganadores del concurso seremos nosotros, dijo desde su ventana el caballero Ajo, señalando a su compañera de baile. Parece una fruta también, mami. Sí, Sí, como un mango. Ujú. Y Ahora, dime, tiene blanco. ¿tiene blanco? Parece una moliz. ¿Qué? Una fruta también tiene blanco. Ya, dice. Ahora mismo comenzaremos a ensayar una comparsa de guabinas, bambucos, joropos y cumbias con otros compañeros bailarines, dijo ilusionada la papa sabanera. Mira, ya una papa. Pero tiene marrón. Tiene marrón, sí, señor. Parece una fruta también. Ay, todas son frutas. No, vamos a escuchar acá. No hay duda de que que la ganadora seré yo, dijo la señorita Zanahoria, sacando de su escaparate muchas botellas de su excelente bronceador. Parece una fruta también. Ujú. Regalaré uno de estos protectores solares a cada uno de mis amigos. Mira. Hey, mira, qué chévere. Ella es científica, ¿cierto? Wow. Sí, eso. ¡Ay! Suspiró Rosa coqueta. Yo dejaré caer pétalos perfumados en medio de la fiesta y seguramente seré la elegida. Adolescente mazorca gritó entusiasmada.
Yo soy la capitana de todas las porristas. Nuestra presentación me asegurará el triunfo. Y así, uno a uno, los amigos de Madre Naturaleza fueron recibiendo las Esa invitaciones es la y losa se y esa prepararon es la amarilla, mazorca. la mazorca. Muy bien. Y dice aquí, me perdí, dice, y así uno a uno Es los... una flor ella. Es Pero una es flor. una rosa, y ahora déjame leer esta parte, caramba. Dice, y así, uno a uno de los amigos de Madre Naturaleza fueron recibiendo las invitaciones y se prepararon para el concurso. ¿Tú qué crees que quién va a ganar? Vamos a ver. Solamente la vieja piedra, a quien todos conocían por su mal carácter y por su pésimo Y le genio, puso baba. dijo furiosa a Cafecito y a Colombianita, arrugando la invitación. Yo no iré. No me gustan las fiestas, no me gustan los cantos, no me gustan los bailes y mucho menos me gustan los concursos. Nunca en mi milenaria vida he ganado alguno. Ajá, no importa, vieja piedra, dijo el negro Carpón con su acento costeño. Lo que importa es pensar en un buen rato juntos. Bueno, Es una piedra también en negro. es un carboncito, míralo acá. Parece una piedra también. Parecido, sí. Bueno, dijo relamiéndose, un delicioso asado bajo la dirección del chef champiñón y su ayudante la cebolla larga. Ahí se me olvidó el acento, ¿sí ven? Ah, carambas. Es una papa también. Es el Ujú, champiñón. dijo. Vieja piedra los miró furiosa. Uy, Pues ya dije caliente. que no iré. No iré. ¿No me entienden? Dijo retorciendo la boca y mirando hacia otro lado. Estaba brava la piedra, ¿cierto? Cierto. Qué aburrida, no quiere Como ir a mi papá. como tu papá. Estaba brava. Bueno, dice. Finalmente llegó el gran día. El sol alumbraba. En la fiesta todos se divertían. Madre Naturaleza los observaba satisfecha, no sin sentir muy en el fondo de su ser tristeza por el comportamiento egoísta de la vieja piedra. A lo lejos, vieja piedra los observaba amargada y silenciosa. ¿Qué te importa? Decía para sí misma, apretando sus dientes. Además, iré a esas tontas fiestas, al fin y al cabo, jamás gano nada. Jamás iré a esas tontas fiestas, fue lo que dijo. Uy, Dios mío. Curiosamente, la vieja piedra se alejó del grupo, pero fue entonces cuando escuchó un desconsolado llanto. ¿Pero quién llora tan tristemente? Se preguntó afanada. Soy yo quien llora, vieja piedra, dijo una voz muy débil. La vieja piedra se sorprendió al ver llorando al hermoso río, a un hermoso río. ¿Qué te pasa? Preguntó al verlo tan angustiado. ¿Por qué lloras y no ríes, joven río? Yo ya no río, solo lloro. Explícate, dijo disgustada. Explícate. Yo tengo una amiga que es así brava. Vamos a ver por qué. Oh, vieja piedra, continuó. Hasta hace poco yo vivía feliz, deslizándome por las montañas, humedeciendo los bosques, formando arroyitos de agua dulce para que todos vivieran felices con mis aguas claras. Ay, pero llegaron de paseo hombres y mujeres irresponsables. Me llenaron de basura, me arrojaron desperdicios, lavaron sus ropas en mis aguas claras, dejaron fogatas prendidas y botaron colillas encendidas de, Quite la agua. sí, está triste, de feos cigarrillos y llenaron el bosque con trozos de vidrio. Mira, ¿qué y eso? ¿Quién está llorando? La agua. El río, ¿cierto? ¿Y por qué está llorando? A ver, ¿Por qué? ¿por qué? Porque ese es el río. Mm, Pero echó basura de ellas. ujú. ¿Y quién le echó la basura? La piedra. No, la piedra no fue, fueron las personas. Por eso nunca hay que botar cosas basuras en los ríos ni dejar los papeles por ahí tirados. Bueno,
Porque si Bueno, ves cómo se pone a llorar el río, mira lo triste. sí, Bueno, oh, pobrecito. ¡Qué pero horror! Dijo Vieja Piedra. ¡Qué ignorancia! ¡Qué atrevimiento! ¡Qué egoísmo! Y ahora, continuó el joven río, muy pronto los árboles y yo moriremos. ¡Ay, no! Eso jamás. Eso jamás lo permitiré, afirmó afligida la vieja piedra. Rápidamente, la vieja piedra tomó una decisión. tu padre, Llamó con su voz de eco a todos sus amigos pidiendo auxilio para el joven río, quienes al escucharla acudieron de inmediato a su ayuda. Uy, miren, la piedra fue a ayudar al el río. río está llorando, pero las personas botaron basura. Qué feas personas. Al llegar hasta el sitio, el agente Mango se encargó de liderar el reciclaje. Las alberjas se encargaron de sacar la basura. Rosa, mazorca y zanahoria sembraron alrededor plantas y árboles. Tomate tímido colocó anuncios de no arrojar basura. Chef Champiñón apagó las fogatas y todos ayudaron para salvar al joven río y a los bosques. Mira, si ves, todos ayudaron. Si ves, mira, y ahora cómo está el río. Bien, Está muy feliz, ¿cierto? cierto. Muy bien, miren, le ayudaron a recoger la basura, todo. Muy bien, vamos a ver qué pasó. Fue entonces cuando Cafecito y Colombianita anunciaron a la vieja piedra como la gran ganadora del concurso mientras Madre Naturaleza sonreía. ¡Ay! Mira, vieja piedra ganó. ¿Por qué ganó vieja piedra? Porque se quitó los pececitos viven en el agua. Bueno, porque ayudó muy bien a quitar todo y dijo, se preocupó por el amigo río, ¿cierto? Muy bien. Vieja Piedra fue condecorada con una gran medalla de oro en medio de los aplausos de todos y juró estar siempre al lado de los ríos. Parece una moneda. Tiene monedas de chocolate. Sí, las medallas, pero ella se ganó, no fue una medalla de chocolate, sino una medalla de oro, imagínate. Y juró estar siempre al lado de los ríos para defenderlos y Este es un protegerlos. papel. Cuando volvieron, Es un papel de oro. sí, mira, cuando volvieron las familias de paseo, quedaron admiradas de la belleza del río y se alegraron al leer los avisos de no arrojar basura al río, no dejar colillas encendidas, recoger los trozos de vidrio y plásticos y envases, y uno muy grande, Los protejamos peces viven en la el agua. naturaleza. Sí, protejamos la naturaleza. ¿Será que ellos van a cumplir? ¿Tú qué dices? ¿Cumplen o no? Sí, compran. Sí, ellos tienen que cumplir. Bueno, ahora sí llegamos al finalizar de nuestra historia, ¿cierto? Vamos a entonces hacer ese compromiso para proteger la naturaleza. Y colorín colorado ¿Cuándo se ha acabado? y zapatito roto. Ya mañana te cuento otro. Muy bien, mañana nos cuentas otro, ¿listo? Dile chao, amigos. Chao, amigos. Muy bien. Disfrutan su paseo. Disfruten su paseo.